Tabuk social media wo kaisa video viral ang tomato norong nukhana bihik khoroksa bini bwsanyo 21 jona bwri bai chasmai tongkha hinui social media wo viral khaimani o bihik proba debi jomatia bini mukhang noro kebo bai sodo soljak koyma swkang Bangalore khari thangnai Ashati jomati ni bini amani mukhang bai o Bwsai 21 jona bwri bai chasmai tongo hinui viral khainai bini mukhang bai sodo soljak norok angkai borok ni kwrwini mwkhangno kisa kisa soljago borok khorokni ki khoroksa borok da kebakhai angda borokno sinimani bul khaikya norokle tamo ungjak borok khorokni khoroksa borok da kisa comment khai sadi hingga kai jodina ang bul ungtong kai norok ani a bul no bo kisa clear khai redi je Ashati jomateni bini ama bai o bwrwi sem bwrwi da kisa